Bonsoir à tous, chers membres de la communauté de prière, que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo de prière du soir. Nous vous invitons à vous abonner à la chaîne pour plus de vidéos qui béniront votre cœur et élèveront votre esprit. Nous remercions tous ceux qui nous soutiennent. Soyez abondamment bénis. N'hésitez pas à aimer, à commenter, à partager et à laisser votre demande de prière dans la section des commentaires afin que nous puissions les présenter devant Dieu pour votre bénédiction et votre victoire. Nous invitons également toutes les personnes qui hésitent encore à se joindre à nous dans la prière afin de faire partie de cette belle communauté de prière que nous formons ensemble. Avant de commencer, je vous invite à soutenir cette chaîne en cliquant sur le bouton « J'aime » juste en dessous de la vidéo. Cela nous aidera à partager cette prière avec un plus grand nombre de personnes en quête de réconfort et de spiritualité. De plus, n'oubliez pas de laisser un commentaire en disant « Avec Dieu, rien ne peut m'atteindre ». Vos mots sont importants et créent une communauté de foi et de soutien. YouTube suggérera ainsi davantage cette vidéo à ceux qui en ont besoin. Maintenant, préparez-vous à plonger dans cette prière puissante, à ouvrir votre cœur à la présence divine et à recevoir les bénédictions et la guidance que Dieu a préparées pour vous. Laissez-vous envelopper par la paix et la sérénité que cette prière apportera dans votre vie. Sans plus attendre, commençons ce moment de communion spirituelle. Prions. Béni sois-tu, Seigneur mon Dieu, en cette fin de journée. Alors que le soleil décline à l'horizon, mon cœur est rempli de gratitude pour toutes les grâces dont tu m'as comblé depuis l'aube. Père très bon, au seuil de la nuit, j'élève mes mains vers toi en chantant tes louanges. Tu as veillé sur moi durant ce jour, guidant chacun de mes pas avec amour. Ta bonté est infinie, ta fidélité inébranlable. Gloire à toi, Roi de gloire. La nuit venue, je prosterne mon cœur devant ta majesté. Seul tu es saint, seul tu es grand, seule ta puissance n'a pas de limite. Mon âme glorifie ton nom très saint, Prince de paix. En cette fin de journée, apaise en moi tout ce qui est agité et troublé. Éloigne de mes pensées l'inquiétude et la colère. Revêt-moi de la douceur de ton esprit consolateur. Divin pasteur, garde-moi cette nuit blottie contre toi. Que ta houlette me rassure et me protège des dangers de l'obscurité. Sous ta garde vigilante, je n'ai rien à craindre. Ô Jésus, avant de clore mes yeux, je dépose en tes mains bienveillantes le fardeau des heures écoulées. Pardonne mes manquements, purifie mon cœur, affermis mes pas dans tes voies, Seigneur de tendresse. En cette nuit naissante, je te présente ceux qui vont devoir affronter la souffrance physique et morale. Sois leur réconfort et leur espérance. Ils sont si précieux à tes yeux, Dieu saint. Tandis que le sommeil me gagne, préserve-moi de toute pensée malsaine, de tout songe qui éloignerait mon cœur de toi. Éveille-moi le matin avec le désir de te servir. Maître divin, alors que le jour s'achève, me voici comme un disciple avide de boire à la source de ta parole de vie. Enseigne-moi, Seigneur, que mon cœur brûle tandis que tu me parles. Père des pauvres, en cette nuit naissante, j'élève vers toi la clameur des personnes sans abri, des réfugiés, de tous les démunis. Pour eux, sois providence et mère. Inspire-moi à partager le peu que j'ai. Dieu fidèle, au seuil du repos, je dépose entre tes mains les heures à venir et le travail du lendemain. Envoie dès maintenant tes anges préparer les chemins que j'emprunterai demain, car tu es mon bouclier. Seigneur de compassion, je te présentais ceux qui vont lutter contre la maladie et l'insomnie durant la nuit. Sois baume sur leur peau, paix dans leurs tourments. Donne-leur de savoir que tu es à leur côté. Lumière éternelle, en cette fin de journée, éclaire ceux qui marchent encore dans les ténèbres et l'erreur. Attire à toi ceux qui ne te connaissent pas, ceux qui t'ont abandonné. Tu es la vérité qui libère et sauve. Dieu, 3 fois saint, alors que le sommeil me gagne, purifie mes pensées, mes imaginations, mes songes. Préserve mes nuits de toute influence malsaine.
Éveille-moi au matin dans la pureté de ton amour. Père de tendresse, bénisse mes parents, grands-parents et tous ceux qui m'ont transmis la vie et la foi. En ce soir, entoure-les de ta présence confortante, qu'ils goûtent la paix du cœur auprès de toi. Seigneur Jésus, avant de m'endormir, j'implore ton pardon pour les discordes survenues dans ma famille. Guéris ce qui est blessé, rétablis la concorde des cœurs par la force de ton amour. Esprit Saint, en cette nuit, je t'ouvre les portes de ma vie. Viens la remplir de tes dons, viens y faire souffler un vent de renouveau. J'ai soif de ta présence transformatrice. Dieu consolateur, en cette fin de journée, je dépose à tes pieds toutes mes peines et mes fardeaux. Tu connais mes souffrances intimes, mes luttes cachées. En toi se trouve la paix que le monde ne peut donner. Seigneur de miséricorde, je te présente ceux qui s'enfoncent dans les ténèbres du péché et du vice. Par ta grâce toute-puissante, fais-leur connaître la splendeur de ta lumière et la joie de ton pardon. Berger aimant, garde cette nuit ma famille blottie tout contre ton cœur. Soutiens mes parents épuisés, protège mes enfants, cimente l'amour entre moi et mon conjoint. Bénis mon foyer de ta présence, divin médecin. En cette fin de journée, je dépose à tes pieds mes fatigues et mes peines physiques. Soulage ce qui me fait souffrir dans le corps et dans l'esprit. Rends-moi confiant, tu es ma force et ma santé. Père très bon, en ce soir, je te présente les malades graves qui luttent entre la vie et la mort. Soutiens ceux qui veillent à leur chevet. Donne à ces malades de sentir ta présence réconfortante. Prince de paix, viens apaiser mon cœur troublé et mes relations tendues au sein de ma famille. Guéris ce qui est blessé, rétablis la concorde. Affermis-moi dans le pardon mutuel. Seigneur, je te confie les petits-enfants endormis dans leur berceau. Déploie sur eux tes anges gardiens pour les préserver de tout mal durant la nuit. Qu'ils reposent doucement sous ton regard. En ce soir, je te présente les joies et les peines, les progrès et les échecs vécus en ce jour. Uni à Jésus, je t'offre tout comme un bouquet spirituel en louange de ta grâce. Seigneur Jésus, en cette nuit, garde-moi blotti tout contre ton cœur débordant d'amour et de miséricorde. Protège-moi à l'ombre de tes ailes. Ne permets à personne de m'arracher de ta main secourable. Divin berger, alors que le sommeil me gagne, garde-moi près de toi comme les brebis se serrent contre le pasteur. Écarte de mes pensées soucis et rancunes pour me donner un repos paisible. Lumière du monde, en cette nuit, veille sur ceux qui traversent les ténèbres du deuil, du désespoir, de la dépression. Sois leur clarté dans l'obscurité. Tu es l'étoile qui jamais ne s'éteint. Dieu fidèle, au seuil du sommeil, je dépose entre tes mains le travail du lendemain et toutes mes préoccupations. Qu'elles ne troublent pas mon repos, car tu veilles sur moi avec amour. Père de toute bonté, en cette fin de journée, je te loue pour les merveilles que tu as accomplies encore aujourd'hui. Malgré ma petitesse, tu m'as choisi pour être ton témoin. Pour tant de grâce, je te bénis. Seigneur de paix, apaise mon cœur agité par le tumulte du monde. Alors que le silence envahit la terre, descends en mon âme pour y répandre le calme, la douceur, la confiance en ta providence. Dieu saint, tandis que la nuit avance, garde pur mon cœur et mon corps. Demeure fragile de ton esprit. Fortifie-moi contre les assauts du mal. Rends-moi saint comme tu es saint. Béni sois-tu, Seigneur mon Dieu, pour ce jour qui s'achève, pour ta fidélité à toute épreuve, pour ton amour qui jamais ne faillit. Prions. Esprit Saint, je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant. Doux consolateur, en cette fin de journée, je me tourne vers toi avec un cœur reconnaissant. Je te remercie pour la grâce et la lumière que tu as répandues sur moi tout au long de cette journée. Tu es mon guide et mon réconfort, ma source de paix et de force. Au crépuscule de cette journée, je veux m'approcher de toi dans la prière pour t'offrir mes louanges, mes repentances et mes requêtes.
Esprit Saint, je reconnais ta présence bienveillante dans ma vie. Tu es le souffle de Dieu, Paraclet, qui nous soutient, nous éclaire et nous sanctifie. Merci pour ta constante présence à mes côtés, pour les moments où tu m'as inspiré, pour les convictions que tu as enracinées en moi et pour ta direction dans ma marche de foi. Dans le silence de cette soirée, je prends un moment pour réfléchir sur ma journée. J'offre à ton regard aimant toutes les actions, les pensées et les paroles de cette journée. J'examine mon cœur et je reconnais les moments où j'ai manqué à la perfection que tu désires pour moi. Pardonne-moi, Esprit Saint, pour mes erreurs, mes péchés, mes omissions, et purifie mon cœur. Je désire me rapprocher de Dieu et grandir dans ma relation avec lui. Esprit Saint, je te demande de m'envahir de ta paix divine en cette soirée. Calme mon esprit agité, apaise mes inquiétudes et chasse toute anxiété. Je remets entre tes mains toutes les préoccupations qui pèsent sur mon cœur, sachant que tu es capable de porter tous mes fardeaux. Donne-moi la tranquillité intérieure nécessaire pour trouver le repos et le réconfort en Dieu. Je te prie aussi pour ma famille, mes amis et tous ceux que j'aime. Bénis-les, protège-les et veille sur eux pendant la nuit. Esprit Saint, touche leur vie de ta grâce, guéris leurs blessures et conduis-les sur le chemin de la foi. Permets que nos liens se renforcent dans l'amour et la solidarité et que nos relations soient empreintes de compassion et d'entraide. Esprit Saint, je désire ta guidance pour l'avenir. Éclaire mes pas et dirige mes choix. Donne-moi la sagesse nécessaire pour prendre des décisions justes selon la volonté de Dieu. Ouvre des portes d'opportunité et ferme celles qui ne sont pas en accord avec le plan divin pour ma vie. Je m'abandonne à ta direction et à ton plan parfait. Je prie pour notre monde, souvent marqué par la division, la haine et la souffrance. Esprit Saint, souffle sur nous comme un vent de réconciliation, d'unité et de paix. Inspire des leaders et des individus à œuvrer pour la justice, la compassion et la guérison des blessures qui divisent l'humanité. Que ton amour brille à travers nous en tant que chrétiens pour être des instruments de changement et d'espoir. Pour ceux qui rencontrent des difficultés dans leurs relations, apporte réconciliation, compréhension et amour. Pour ceux qui souffrent en silence de l'infidélité de leur conjoint, nous prions pour que tu les guides vers la guérison et la sagesse dans leurs décisions pour leur bien-être. Accorde-leur force et discernement dans leurs moments de difficulté. Que chaque parole de cette prière atteigne les cieux et se transforme en bénédiction tangible dans la vie de tous ceux qui l'écoutent. Que la foi, l'espérance et l'amour fleurissent dans les cœurs de nous tous. Père céleste, au nom de Jésus-Christ, Seigneur, en ce moment, nous élevons nos prières vers toi pour ceux qui sont victimes de sorcellerie et de sorts maléfiques, pour ceux qui se sentent prisonniers dans l'obscurité de forces malfaisantes. Que ta lumière divine les entoure, les protège et les guide vers la délivrance. Accorde-leur la paix en toi, et qu'ils connaissent la vérité de ta parole, trouvant sécurité et réconfort en ta présence. Nous prions aussi pour les victimes de violences domestiques, pour ceux dont les cœurs ont été blessés par ceux qui devraient les aimer. Apporte-leur une guérison profonde, la force et le courage de s'éloigner de toute forme d'abus. Qu'ils trouvent la paix et la sécurité dans un environnement d'amour et de respect, et qu'ils soient restaurés dans ta grâce. Pour les alcooliques et ceux qui luttent contre toutes sortes de dépendances, nous te demandons de briser les chaînes qui les retiennent. Accorde-leur la force nécessaire pour surmonter l'addiction, trouver un soutien compatissant et marcher dans la sobriété. Permets-leur de reconstruire leur vie en plaçant toute leur confiance en toi et en expérimentant la transformation que seule ta grâce peut offrir. Que chacune de ces requêtes parvienne jusqu'à toi, Seigneur, et que ta réponse se manifeste en guérison, en libération et en renouveau. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur, nous nous tournons maintenant vers les sans-abri et les nécessiteux, les affamés qui n'ont pas de nourriture. Ouvre-leur les portes de l'abondance, pourvois à leur abri et à leur alimentation.
Accorde-leur non seulement la subsistance physique, mais aussi la dignité et la chaleur de la communauté. Que personne ne se sente exclu de ton amour et de ta bonté. Nous tendons également nos mains vers ceux qui sont dans des prisons physiques ou spirituelles. Que ta miséricorde atteigne les prisonniers, les console et leur accorde la liberté intérieure et extérieure. Permets-leur de trouver la rédemption et l'opportunité de recommencer leur vie avec une espérance renouvelée. Pour les veuves et les orphelins, nous implorons ta sollicitude infinie. Sois leur refuge, leur protecteur et leur pourvoyeur. Console leurs douleurs, pourvois à leurs besoins, et enveloppe-les de ton amour incomparable. Permets-leur de trouver une nouvelle espérance et une nouvelle famille dans ta communauté, où ils peuvent être accueillis et soignés comme ils le méritent. Seigneur, que chacune de ces prières parvienne jusqu'à toi, et que ta réponse se manifeste en action de grâce, en provision et en amour abondant. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur, Seigneur, nous prions maintenant pour les couples qui désirent avoir des enfants, ainsi que pour les femmes qui luttent pour concevoir. Bénis leur foyer avec la joie de la parentalité. Permets-leur de goûter la douceur de la vie familiale et d'élever leurs enfants dans la foi et l'amour. Que leur cœur déborde de gratitude et que leur maison soit remplie de la lumière de la nouvelle vie. Nous élevons aussi nos mains pour les malades, les affligés, ceux qui souffrent dans leur chair et dans leur esprit. Apporte-leur la guérison physique et émotionnelle, ainsi que la paix intérieure. Que ton pouvoir de guérison se répande sur eux comme un baume apaisant, restaurant leur santé et renouvelant leur force. Pour les célibataires en quête de leur âme sœur, nous prions pour que tu guides leurs pas vers une union bénie et gratifiante. Que l'amour vrai fleurisse dans leur vie, fondé sur la confiance en toi et sur le dessein que tu as pour chacun d'eux. Seigneur, nous te confions ceux qui sont au chômage, ceux qui luttent pour subvenir à leurs besoins et rembourser leurs dettes. Accorde-leur des opportunités de travail dignes, une stabilité financière et la sagesse pour gérer leurs ressources avec responsabilité. Que ta provision soit abondante dans leur vie, les soutenant et renforçant leur foi en ces temps d'incertitude. Que chacune de ces requêtes soit entendue par toi, Seigneur, et que ta réponse se manifeste en bénédictions et miracles que seul toi peux accomplir. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Seigneur, nous implorons ta protection pour ceux qui sont victimes d'attaques d'esprits maléfiques et démoniaques. Protège-les de toutes les influences néfastes, entoure-les de ta lumière divine et accorde-leur la force nécessaire pour repousser les forces du mal. Qu'ils ressentent ta puissante présence les entourant, les gardant de tout danger spirituel. Pour ceux qui sont persécutés dans l'accomplissement de leurs devoirs, à cause de leur foi ou de leur engagement envers toi, nous te demandons de les fortifier. Sois leur bouclier, guide-les à chaque pas, et sois leur refuge sûr dans les moments d'adversité. Donne-leur le courage d'affronter les difficultés et de persévérer dans leur mission avec une foi inébranlable. Seigneur, intercède pour tous ceux qui sont sans abri, qui ont perdu leur maison ou qui sont impliqués dans des processus judiciaires. Interviens dans leur situation. Seigneur, accorde-leur justice, stabilité et une nouvelle chance digne. Qu'ils trouvent du soutien et des solutions à leurs besoins urgents. Pour les enfants difficiles et rebelles, ceux qui causent de la douleur à leurs parents, nous prions pour une harmonie et un amour restaurés dans ces et ces relations. Guide-les sur le chemin de la sagesse et de la réconciliation familiale, afin qu'ils puissent comprendre la valeur du respect et de l'amour mutuel. Nous prions aussi pour toutes les personnes qui sont victimes de jalousie, de calomnie et de médisance. Protège-les de tout mal et permets-leur de briller dans la lumière de ta grâce, les gardant à l'abri de tout dommage causé par des regards mal intentionnés. Qu'elles soient fortifiées dans ta présence et trouvent la paix et la sécurité en toi. Que ces prières parviennent jusqu'à toi, Seigneur,
et que ta réponse soit une manifestation de ton amour et de ta sollicitude constante pour tous ceux qui crient vers toi. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Seigneur, nous te demandons de protéger et de veiller sur toutes les femmes enceintes, que tu prennes soin de leur santé et de celle de leur bébé en développement. Bénis chaque grossesse avec sécurité et tranquillité, guidant chaque étape du processus de croissance et de formation de la vie. Seigneur, éclaire nos esprits et dirige nos pensées. Apprends-nous à prendre de bonnes décisions, à parler avec sagesse et à agir avec discernement. Remplis nos cœurs de ton amour pour que nous puissions aimer, pardonner et encourager ceux qui nous entourent. Jacques 1. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Seigneur, dans notre travail, dans nos études, dans nos familles, donne-nous l'intelligence et la persévérance, que nous soyons des témoins de ta grâce et que notre lumière brille pour glorifier ton nom. Maintenant, tournons-nous vers Dieu. Tu me connais intimement, car c'est toi qui m'as créé. Tu es conscient du moindre détail de ma vie, du nombre de cheveux sur ma tête et même des pensées qui naissent dans mon cœur avant que je ne les exprime. Tu nous as encouragés à venir vers toi pour demander tout ce dont nous avons besoin dans la vie. Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit, et tu détiens la souveraineté sur mon destin, y compris le nombre d'années que je passerai à te servir sur cette terre. Je me tiens devant toi aujourd'hui en tant que ton enfant, désireux de t'entendre et de solliciter ta guérison divine. La vie est complexe, et il y a tant de choses que je ne comprends pas, mais je suis convaincu que d'un simple geste, d'une simple parole de ta part, tu peux me rendre entier. Je t'implore de pardonner mes péchés, de purifier mon âme de toute iniquité et d'initier ta guérison de l'intérieur vers l'extérieur. En ces temps incertains, je me tourne vers toi avec foi, espérant en ta grâce infinie et en ton amour incommensurable. Je sais que, bien que je ne puisse pas toujours comprendre tes desseins, tu es toujours avec moi, guidant mes pas et travaillant en toutes choses pour mon bien. Je reconnais humblement mes faiblesses et mes limites, Seigneur. Je sais que je suis un être fragile, sujet à la maladie, à la douleur et à la souffrance. Mais je crois fermement en ton pouvoir de guérison, comme tu l'as démontré si souvent dans la Bible. Tu peux guérir les malades, redonner la vue aux aveugles, faire marcher les boiteux et ramener les morts à la vie. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, Seigneur, avec une foi inébranlable en ton pouvoir de guérison. Je t'apporte toutes les maladies, les douleurs physiques et les infirmités qui m'affligent, ainsi que celles de mes proches et de tous ceux qui m'entourent. Je te prie de les toucher, de les guérir et de les restaurer. Que ton Saint-Esprit descende sur chacun d'entre nous en ce moment même, apportant ta puissance de guérison et ta paix. Que ta lumière brille dans les endroits les plus sombres de nos vies, dissipant la peur, l'anxiété et le désespoir. Je reconnais que ta volonté peut parfois être difficile à discerner, particulièrement dans les moments où je cherche ardemment ta présence. Je ne te fais pas de promesses, d'offres ou d'échanges pour recouvrer la santé. Je m'incline simplement devant toi avec humilité pour t'exprimer le désir profond de mon cœur, celui de vivre aussi longtemps que possible en t'adorant, en aimant les autres et en cherchant à devenir de plus en plus semblable à toi. La manière dont tu décideras d'accomplir cela t'appartient, et cela me convient parfaitement. Si tu choisis d'utiliser des médecins pour me guider vers la guérison, je te prie de leur accorder la sagesse nécessaire. Quel que soit le moyen par lequel tu accompliras ta volonté, je reconnais que ta guérison est toujours miraculeuse et tu mérites toute la louange qui t'est adressée. Je demande ton discernement pour tous les professionnels de la santé qui travaillent sans relâche pour soigner les malades. Accorde-leur la perspicacité nécessaire pour diagnostiquer correctement les affections, la patience pour traiter chaque patient avec amour et compassion, et la force pour continuer leur travail malgré les défis qui se présentent.
J'ai une foi inébranlable en ton pouvoir de guérison. Tu l'as démontré de manière éclatante par le passé, et je crois fermement que tu continues à opérer des guérisons miraculeuses aujourd'hui. Même lorsque ma foi vacille, tu affirmes que ma foi est suffisante, et mon amour pour toi demeure fort. Je sais que tu as déjà le contrôle sur mon cœur et ma vie. Si, par ta grâce, tu choisis de me glorifier davantage par la guérison, c'est ce que je demande. C'est mon vœu le plus cher. Quelle merveilleuse opportunité de t'adorer sans imperfection et d'être complètement guéri. Permets que ta puissance de guérison soit manifeste aux yeux des autres, afin qu'ils puissent aussi expérimenter la guérison et la plénitude en ton précieux nom, Jésus. En tant que membre de cette communauté de croyants, je te remercie pour ton amour inconditionnel, ta grâce abondante et ta miséricorde sans fin. Je sais que tu es le Dieu qui entend nos prières et qui agit en réponse à notre foi. Que cette prière soit une semence de foi dans nos cœurs, grandissant en une confiance inébranlable en ton amour et en ta puissance. Alors que je continue à méditer sur cette prière et à laisser ta parole pénétrer profondément en moi, que je sois transformé de l'intérieur, que ma vie reflète ta lumière et ta bonté, et que je puisse être un témoin vivant de ta grâce et de ta guérison miraculeuse. Je conclus cette prière en affirmant ma confiance en toi, Seigneur. Que ta volonté soit faite dans ma vie, que ta gloire brille à travers moi et que je vive chaque jour pour t'aimer et aimer mon prochain. Merci, Seigneur, pour ton amour qui me soutient et me réconforte dans les moments difficiles. Dans les passages sombres, ta lumière me guide et m'apaise. Je te suis reconnaissant pour la foi qui éclaire mon chemin et pour les frères et sœurs dans le Christ qui marchent à mes côtés. Je te rends grâce pour le travail qui me permet de mettre mes talents à ton service. Donne-moi, Seigneur, la joie de t'honorer dans mon labeur. Bénis mes efforts afin qu'ils portent du fruit pour ta gloire. Merci pour les membres de ma famille, présents ou absents, qui illuminent ma vie. Garde-les dans ta paix. Je te confie en particulier les personnes malades ou dans la peine. Que ton esprit les console et les fortifie. Seigneur, je n'ai jamais assez de raisons de te dire merci. Puissions-nous ne jamais oublier les bienfaits dont tu nous combles chaque jour, que ma gratitude s'exprime dans la louange et le service de mon prochain. Gloire à toi, Père miséricordieux. Père céleste, ce soir, je m'abandonne à toi et implore ta protection. Veille sur moi pendant mon sommeil et préserve-moi de tout danger. Enveloppe-moi de ton amour bienveillant et tiens le mal éloigné. Que ton ange veille à mes côtés et me défende contre les forces du mal qui rôdent dans l'obscurité. Seigneur, apaise les troubles de mon âme et les peurs qui m'assaillent. Calme l'agitation de mes pensées et les soucis qui m'empêchent de trouver le repos. Instille en moi ta paix, cette paix que le monde ne peut donner. Que mon esprit se pose en toi, dans un océan de sérénité. Donne-moi la sérénité d'accepter les épreuves traversées et la confiance en ton dessein mystérieux. Guéris les blessures de mes fautes par le baume de ton pardon. Ne me laisse pas m'égarer loin de ta lumière. Garde mon cœur tourné vers toi, même dans mon sommeil. Protège mes proches, ceux qui me sont chers. Pour les absents, sois une muraille contre l'adversité. Pour les malades, sois réconfort et espérance. Pour les affligés, essuie leurs larmes et soutiens-les dans les épreuves. Divin berger, veille sur ton troupeau. Que ta houlette rassurante nous garde des dangers de la nuit. Ensemble, sous ton regard bienveillant, puissions-nous goûter le repos. Dans la paix de ta présence, je m'endors sans crainte. Je sais que ni la nuit ni le jour ne pourront me séparer de ton amour. Seigneur, en ce soir, je veux prier pour tous ceux qui me sont chers, pour ma famille, mes amis, mes frères et sœurs dans la foi, qu'ils sentent ta présence réconfortante à leur côté. Bénis et protège mes enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom. Pour toutes les personnes âgées et fragiles,
sois soutien et réconfort dans les épreuves liées à l'âge. Pour les personnes qui se sont éloignées depuis tant d'années, fais que leurs chemins se croisent à nouveau. J'implore aussi ta miséricorde pour les personnes seules, démunies ou souffrantes, pour les sans-abri transis de froid, les affamés en quête de pain, les malades dans leur lit d'hôpital, les veuves et les orphelins. Seigneur, que ta compassion s'incline vers eux, garde-les en sécurité, éveille ceux qui ne manquent de rien. Pour les victimes d'injustice, d'abus, de violence ou de guerre, que ton esprit apporte paix et guérison. Pour les cœurs brisés et meurtris, sois une source d'espérance. Dans ta bonté, secours ceux qui traversent des épreuves. Aux endeuillés, sèche leurs larmes et accueille leurs bien-aimés disparus dans ta lumière. Aux prisonniers, ouvre un chemin de liberté et de rédemption. Seigneur, permets-moi de répondre à ces détresses par l'amour concret, la compassion agissante. Rends-moi charitable et solidaire de la souffrance de mon prochain. Que ta grâce répande réconfort et tendresse sur tes enfants dans le besoin. Qu'aucun ne se sente oublié, mais entouré par ta présence bienfaisante. Père céleste, demain, un nouveau jour se lèvera, porteur d'inconnus. Avant de m'endormir, je dépose à tes pieds mes requêtes pour les heures à venir. Donne-moi la force d'affronter les difficultés avec courage, patience et persévérance. Lorsque viendront les épreuves, soutiens ma foi vacillante. Rappelle-moi que tu marches à mes côtés, même dans la tempête. Éclaire mon discernement face aux choix complexes. Guide mes pas sur le chemin de la sagesse et de la charité. Préserve-moi des faux semblants et des voies faciles de l'égoïsme. Lorsque la tristesse ou le doute m'envahiront, ranime en mon cœur la flamme de l'espérance. Que ton esprit insuffle en moi une indéfectible confiance en ta providence. Donne-moi la lucidité de reconnaître mes erreurs et l'humilité de m'amender. Guéris mon orgueil qui me fait dévier de ta voie. Replace sans cesse le regard de mon âme vers toi. Fortifie en moi la volonté d'être artisan de paix et semeur d'unité. Là où les cœurs s'égarent, que je sache pardonner et réconcilier. Là où règne conflit et rancœur, rends-moi instrument de douceur. Seigneur, que ta grâce me rende chaque jour plus charitable et compréhensif envers autrui. Écarte de moi l'impatience et la dureté de cœur. Demain s'avance incertain, mais cette nuit, je me repose en paix sous ton regard. Quoi qu'il advienne, je sais que tu seras mon guide et mon bouclier, et qu'aucune épreuve ne pourra ébranler ton amour pour moi. Dieu infiniment bon, je m'abandonne à ta providence qui veille sur moi. Même quand je ne comprends pas les épreuves traversées, j'ai foi en ton amour et ta sagesse dans les tumultes de ce monde. Rappelle-moi que tu tiens ferme la barre, dirigeant tout vers le bien. Quand l'avenir s'obscurcit, éclaire ma route de ta lumière. Tu connais mes peines et mes peurs, mais tu connais aussi les trésors de bonté que tu as déposés en mon cœur. Fortifie-moi pour que je les fasse fructifier. Tu sondes toutes les intentions de mon âme. Oriente-les vers le service de mes frères, vers la douceur et la miséricorde. Purifie mon regard pour que je sache reconnaître ton visage en chaque personne croisée. Divin sculpteur, si mes traits sont encore imparfaits, façonne-les jusqu'à ce qu'ils resplendissent de ta beauté. Enlève-moi l'orgueil et l'égoïsme pour révéler la dignité des fils de Dieu. Toi, l'infiniment patient, apprends-moi à ne pas désespérer devant la lenteur de mes progrès spirituels, mais à persévérer avec confiance sur le chemin de la conversion. Père plein de tendresse, je remets entre tes mains mon passé, mon présent et mon avenir. Que ta volonté soit faite en toutes choses, dans la joie comme dans la peine. Que ton amour me suffit. Quoi qu'il advienne, je sais que tu es avec moi et qu'à la fin, tu essuieras toute larme de mes yeux. Alors, je te verrai face à face et je louerai éternellement ton nom. Avant de clore cette prière, je voudrais partager une histoire inspirante, celle de Saint François d'Assise.
Ce fils de riche marchand a tout quitté pour suivre l'appel radical de Jésus. Il a choisi la pauvreté, voyant en elle une formidable liberté pour aimer Dieu et son prochain. Un jour, François rencontre un lépreux défiguré qui lui inspire répulsion. Mais, résistant à ce sentiment, il s'approche et embrasse tendrement cet homme. Quelle leçon d'amour fraternel face à la souffrance! François a compris que nul n'est trop abîmé ou repoussant pour être aimé de Dieu. La tradition rapporte aussi sa rencontre avec un loup féroce qui terrorisait les villageois. Contre toute prudence, François s'avance et parle à la bête sauvage. Miracle, le loup, apprivoisé, vient docilement à ses pieds. Ainsi, François voyait en chacun, même en un criminel, l'étincelle divine à ranimer par l'amour. Sa vie entière louait la bonté de Dieu présente dans toute la création. Frères et sœurs, puissions-nous, comme François, ouvrir des chemins d'amour là où règne peur et rejet. Ne fermons pas notre cœur à ceux que le monde méprise et sachons reconnaître la beauté cachée dans chaque être. Face aux difficultés ou aux blessures reçues, ai-je puisé dans ma foi la force de pardonner, ou bien la rancœur et le ressentiment ont-ils envahi mon âme? Ai-je seulement exposé des requêtes à Dieu, ou me suis-je mise à l'écoute de sa volonté sur moi, m'efforçant de m'y conformer dans ma vie? Quelle place tiennent les pauvres et les personnes souffrantes dans mon cœur? Suis-je demeuré égoïstement centré sur moi-même, ou me suis-je fait proche d'eux par la compassion? Frères et sœurs, que ces questionnements éclairent nos ombres intérieures, qu'ils nous poussent à l'humilité et au changement de cœur là où nous nous sommes égarés. Puissions-nous grandir chaque jour dans l'amour de Dieu et du prochain. Demandons à Saint François de nous guider par son exemple, nous inspirer un amour généreux, une compassion désarmée, face à toutes les formes de souffrance. Alors, nous aussi, nous louerons le Seigneur par notre vie donnée. Avant de nous quitter, prenons un instant pour faire silence en nous-mêmes. Posons-nous quelques questions pour sonder notre relation au divin. Ai-je pris le temps aujourd'hui d'arrêter ma course effrénée pour écouter la voix de Dieu en mon cœur? Me suis-je offert des moments de recueillement pour sortir du tourbillon du monde? Dans les activités de ma journée, ai-je agi par amour, avec douceur et compassion? Ou bien me suis-je laissé emporter par la colère, l'impatience ou le jugement? Que le Seigneur te bénisse et te garde, qu'il fasse briller sur toi son visage bienveillant et te prenne en grâce, qu'il tourne vers toi son regard et t'apporte la paix, que sa main te protège de tout danger, que le Seigneur éloigne de toi soucis et peines, pour que tu puisses goûter la paix que tu mérites, qu'il veille sur ton sommeil et te garde dans sa tendresse, qu'il pourvoie à tous tes besoins et comble tes attentes avec bonté, qu'il affermisse ton cœur dans la confiance et l'abandon à sa divine providence. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu.
De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage,
Ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel,
Tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout la terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres.
Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance, pour faire connaître au Fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 25. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu. En toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus, ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers, conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie.
Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité, pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur, et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Éternel, car je marche dans l'intégrité. Je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi, fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal, je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en action de grâce et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, dont les mains sont criminelles et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture. Je bénirai l'Éternel dans les assemblées. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle.
Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ceux qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, Esïs, loi, et ses ordonnances à Israël.
Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ceux qui sortent de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repaire. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'ai trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici,
Nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours, j'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre.
Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut. Tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie, mon rocher. Ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications, quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire. Ne m'emporte pas avec les méchants et les hommes iniques, qui parlent de paix à leurs prochains et qui ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions, rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne sont pas attentifs aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains, qu'il les renverse et ne les relève point. Béni soit l'Éternel, car il exauce la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie, et je suis secouru. J'ai de l'allégresse dans le cœur, et je le loue par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et leur soutien pour toujours. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, « Loué soit l'Éternel. » Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'aime.
L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David.
Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères. Ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face.
Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues.